sangre! Pinapalabas. Nagpaudi nila kay Josep, gapo talaglagipan na no sa dino a lugar, day di na kay kalyan ti balito, anay matangan na anay kali, adun atawan pinapalabas. Dinsag iti kabalyo, ket immasideg iti ayan ti ponti may sa asaleng. Ngem anyan apan nakailawan na, tanatinag iti nauneg nga abot. Nagsubli ni Luciano, idi saan na makita nila kay Josep asumar sa runo. Ket dita, insalakan na tilakay iti nakatnagan na. Iti panaglabas dagiti aldaw, ininot ti panagkapsot ni Lolita, gapu iti panaginaw na. Nagdanag met dapid Rita ken Benito, tamkanda nga mga ano dinto akwen ni Don Esteban, nga iso ti ama ti sikog ni Lolita. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Bartakam ti agpataray, Benito. Saanan nga agsaw ni Senyorita Lolita? Ay, Diyos ko. Nakaparpardasan ti taray to, Jep. Ang mga madisgrasya tayo pa, tarantaan da. Senyorita Lolita, pakirdam ti riknam. Dirumbang nga adadakas na mapasamakan ka. Agsaw ka! Nadelikado nga aginaw. Anyapay ti ko na di doktor, manang Pedrita? Nagado ti imbagana. Yung jakon malagip ti daduma. Kaasimat ni Senyorita. Basta ti malagip ko, agkurang kano ti calcium iti bagina. Wan, calcium di ko na ti doktor. Isu nga ado ti inreseta dang agas. Sapay ko na ni Senyor Alfonso adandanin sumangpet ni Don Esteban. Kasta? Nakaamon na? Basta ti amuna, dandanin sumangpet ni Don Esteban. Nasingad agayem ni Don Esteban ni Senyor Alfonso. Wan, amok ni Don Alfonso. Manang Pedrita, talaga kadi asaan nga amo ni Don Esteban ang masikog ni Senyorita Lolita iti pimanaw? Anyamot din. Di naklang arudan sinumbatan o silapan nakpay. Edita, di la mabalin. Saan atila sarsarita dito'y? Kababain no adda makangag amakam-am mo kada Senyor Esteban kan Senyorita Lolita. Dispensara manang Pedrita. Saan asyak ti mapasakitan? Ngam irikrik na akda Senyor kan Senyorita Lolita. Dispensaran nak manang Pedrita. Saan akon nga agsao? Nasaysaya at pay. Adain sangpet ko nga arus kaldo, Senyorita Lolita. Nasaya at kano daytoy ang kanam ko na ti doktor. Agyamanak. Sige, idisom dita. Saan ko nga idiso? Gaputa subwan ka. Kanamon ta napudot pa'y, Senyorita. Saan ton anaimas no nalamiis? Edita. Ay, sus. Agsangit pa'y. Mabit lang, Senyorita. Tulungan ka abumangon. Kalpasan na, subwan ka. Saanan? Kabailak ti bumangon. Kandi na kun subuan. Pakabailak matimangan asisyak. Ala ka din. Alan, Senyorita. Kumpet ka kanyak. Sige, matlaangan. Aday ta. Ikabil ko tipungan itilikudam. Taagsanggir ka. Agyamanak, Edita. Diyak mabaybayadan da ito nga aramidam kanyak. Ni Senyorita, mat. Ita, masapol amangan kan. Sige. Siya kon ti makaamo, Edita. Kabaalakon. Kumusta ni Senyorita? Napilit ko matla ang anangan.
Inibus na diyan sangpot ko nga arroz kaldo. Nasayaan. Maasyanak kin ni senyorita. Kuman, adda dito ni Senyor Esteban tapno andi ngayon na. Ay, Oo, apay nga agsinaay ka kumita kanya. awan. Mala, agsubli ka itayan na. Yanos mo pa'y labantayan. Aging ka iti agsubli ni Pedrita. Napanan na ka di. Napan na imbaga kini Dunya Agusta, tikada ni senyorita dito'y dispensary. Ah, kastagayam. Isumat la ajak nakita manipod itay. Pasensya ka na, Idita. May ramraman ka na may isturbaw. Awan anyaman na. Pakaragsakak ti tumulong. Siya kung tiagyaman kan ka, Idita. Naimbag ka unay. Ni kanon Senyor Agusta ti mangbantay ka ni senyorita. Kastamot ti kunana kanyak. Iso mabalintan ti agsubli jay Villa. Ado ti trabaho ijay Benito. Husto ni Senyor Agusta. Agsublitan ijay. Taison ti mangbantay iti anak na. Ay na, nakaananos ni Senyora Agusta. Iso kanon ti makaammo iti amin. Iso nga gawid kamin kini Pedrita. Oray si ka. Agsubli kami ito ni Jay Bambantaya mapagtagilakwan. Amang ano'y katendakan ti amom no kanayon ka amang rikap. Bali siya kung ti amo iti bagbagik ijay. Kastaya. Nakaurno nga. Iso akinid daw ko iti mangiman manihar iti taberna nga abanga kung ti paglakwan iti vino. Ay, imbagman? Dagaya mo negosyo. Basit laday jay manong Benito. Apag isulaan mat apamataudak iti pagbiag ko. Sige. Makilugan kan iti jeep. Tay dagasda kan iti pwestong. Sikati na paliw ko akanakman kadagiti amin akapatadam dito'y purok Luciano. Anya ka diti bagbagayo na pong? Hila kaya kun. Panmat anak mi kani apong yo bakit? Iso nga awan nga rod mairekomendak to kani Senyor Esteban asumukat kanyak enton awana kun. Ha? Iso sikati nakitak mabalin ko nga irekomenda akadwak. Mangkita iti pagimbagan dagiti manalon. Apong, amang ano saan dagto adang ganda kiti kapada tayo makitaltalon. Taasino ak kumangay, sumukat kada kayo? Ay, siyak ti mangisurlokin ka kadagiti rumbang aramidum. Yamamu kanto kani Senyor Esteban, apaman sumangpet. Apong? May kari ka mangimaton kadagiti manalon Luciano. Ay, agdala ka kaditi kabalam. Ikarigatak nga rod niya ramitin dagiti bagayo, apong? Kasta di mo pagkadakadan dagiti ijayakin ka si kati maikar. Apong, ano ito jay? Dagiti tulisan. Si Malog dagiti tulisan? Dakasan, awan nga tanti makanda iti paglimlimangan da. Iso asin Malog dan agdiskital dito'y patad. Nukasta! Dito'y purok tayo tayo nagdiskitaran dagiti si Malog bandido. Wala pong. Napukaw dagiti tarakan mi akalding. Ay sus! Timot baboy ti karuba mi tinatakaw. Utang lang mo! Kasalit ito yan kakabsat! Anya ti may sinasin yung alamidin tayo tapno malapdan dagiti bandido. Apong, Hey! i-report tayo kadagiti pan nakabagiti lintag. Oray siya kung timapanay Pueblo. Ay, gusto timbagam, Luciano. I-report tayo kadagiti pan nakabagiti lintag dahil napasamak dito asyenda. Sayang, tadi pa'y mat nakasangpat ni Don Esteban. Isukumati kaunan at pangibagaan tayo tinapasamak. Ta isu tinakamo ang mangidaanon iji Pueblo. Ay, awan pa'y. Makamuta yun. Ay, delikado. Ang mga no dito'y Villa Gabriel ti umaysarkan dagiti bandido. Huwag nga rod Benito.
Isu arumbeng lang nga adalat ta tao ditoy no iti rabii. Ay, uray man adda tao ditoy no dagiti bandido ti rumaot. Addaya gaway tayo iti armasda. Armado da iti paltog. Ay na, nakabutbutang. Nasiglatak matkit di apo maltog. Ang iskupita la jay ikarkarit ko. Uray iskupita Tako na mat anabilag jibalan na. Makapatay mat iti tao. Nagsasao ka, kasla nalakat ti pumatay iti tao. Agrubat kakit din. Tain kakita ni senyorita iti dispensary. Amangan no palubusan dan nga agawid. Katsika, anya mo ti obraam ita. Mapanak iti away. Inak siguraduain, no anya talaga dagiti tinakaw dagiti bandido iti rabi. Mabalin kon ti agawid man ang Pedrita. Urayak lang agsubli ni mamang anapan naggatang iti agas. Nasaya at no makaawid kan. Ngam amang ano makapadakas kan ka ti mabalin ang mapasamak iti Villa. Anya ang mapasamak? Amang ano mapanunot dagiti bandido ti umay rumaot iti Villa. Siyempre, ti ammo dakat ado ti mabalinda at takawon ijay. Anya? Imbagla ko maano adda ni senyor. Tila pagdandanagam manang. Nabakudan ti aglawlaw ti Bilya. Saan na basta makastrak dagiti bandido? Wan matkit di Ay, irubat ko nga rodan dagiti gargaret mo. Huston to na agsubli ni mamang mo. Amok ka ta makaawid kan. Wan manang, talaga akayat kon ti agawid. Nakaginawa ak kadagiti bitamina atong tumarek. Mariknak anapigsa akon. Agsubsublimot ten ti sigud a kababagig. Numuklok nga akon. Sa anak mo ten anabasag. Mapanak iti ayan dagiti orkidya. Kailiw kun asay upan dagiti sabong da. Adda ti mang binhito ijay. Senyorita, nagpipintasan dagiti orkidya. Wen nga rod, mang binito, agyaman ta di mo binaybay ang ida ana ang rag. Binigat ama si Buganda. Ay na, agaya mo ti banglo dagito'y atap nga orkidya. Nagpipintas da. Wen nga rod, kasla na igagara ti panagsasarunuda iti atidog nga ungkay. Naragregan dagiti bulong dagiti ungkay, kat simukat dagita asabong. Sikatin ang isang pet idi kadagito'y mang binito. Kasano na alam dagito'y? Ti ammok kat iti nga dagiti nalayog akayo iti kabakiran ti pagtubtubuan dagito'y atap nga orkidya. Pinaulik ka dagiti babarito analay nga umuli iti kayo. Sana sakti imuli, senyorita. Kasta? Ala, sana balen. Basta sikatin ang isang pet. Iso nga agyaman ak unay kan ka, Mang Benito. Madlawan ti tiyan na lakay. Wen, saanen ang mailibakin ni senyor ti kasasaad na? Kasano no kalat sumangpot ni senyor? Anya ko mati problema ta iti dayta Pedrita. Kasano no madlaw na adagos ti itsura ni senyorita? Kat kabilan na. Di mo ko na buyaan talatan ti aramiden na. Ta, anya ko mati aramiden ta? Asino ta kuma mga nawakin ni Senyor Esteban no bilang? Ay, Diyos ama na nga si. Siyak ti madanakan. Ay, ure anya pa iti aramiden ni Senyor. Awan ti karbangan ta makibiyang. Tagabo talaeng Pedrita. Asino tiyahin kotse tinagsardang iti sangote kasa. Amigo Alfonso!
Siya na ito'y! Amigo! Kung nagtumat na masorpresa ni Sika. Sino ti mangipagarop na Sika ti nakakotse? Kotse ni Sika da ito'y, amigo. Siyempre, amigo. Kotse nuevo, amigo. Siyempre. Talaga naasinsado ni Sika, amigo. Umay ni Sika dito'y kasa. No, amigo. Saanen na sumreg ni siya kiti kasa ni Sika. Umaykit din ni Sika. Takaduwa ni siya na Sika nagpasyenda. Sorpresaan ni siya, mi esposa. Kaya't muna sa wen, amigo. Saan pa'y na nakadaanon ni Sika? Ijasinda? Saan pa'y, amigo? Kasangsang petlaunay ni siya. Isorpresa ni siya da ito'y na kotse, iti esposa ni siya. Para kinilulita da ito'y, amigo. Amigo. Vamos, amigo! Dispensa, amigo. Nasaysayan puwet lang no solo ni Sika na sumungad iti Villa Gabriel. Saan mo na kaya ti sumurot kanyak, amigo? Para iti esposa ni Sika ti sorpresa. Iso nakasayaatan no solo ni Sika namang sorpresa. Saan kit din, amigo Esteban. Anya ti mapasamak iti kalat nga isasangpet ni Don Esteban. Gagayem, di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Ulo con Sangre!